Hey, nkuko muriko murabibona ngaha kuri ino video iriko iracana cana ko ngaha ni checking sound ya concert iri hajya kuri Zion Beach ya Bruce Melody Live in Burundi, aho gahejeje gushyirwako n'umumenyeshamakuru kuva mu gihugu cy'u Rwanda yashoboye kuzanana n'uwo muririmbyi Bruce Melody. Ndavuga Fata ku Mavuta, benshi muramuzi, yaherukana ino mu gihugu cy'u Burundi mu minsi iri inyuma gatoyi, aho yashoboye kuyishyira akamenyesha ati Bruce Melody arekugwe ntarekugwe, concert itegerezwa kuba uko bigenda kose. Bikaba biboneka neza ngaho ko band ya Bruce Melody yamaze gushika ngaha mu gihugu cy'u Burundi, nkuko muri murabibona kuri ano mafoto, abo basanzwe bakorana iyo bariko barakora live, abo nibo bashobora kumufasha mu kuririmba, kugira live ishobore kugenda neza. Urazi ko live utashobora kuyiririmba wenyene. Bakaba bamaze gushika nabo nyene ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Aho rero bari muri check sound, aho bariko baragerageza gupima ivyuma, bapima ibikoresho, amamikro, amabafre, ibitari, amapiano, nkuko muriko murabibona kuri ako kavideo, kugira ntibize kubasarisha canke ngo bivuge uko batavyipfuza. Iyo ni check sound. Rero ntituzi ngo Bruce Melody ngo araza kuhaba canke ngo biza kugenda gute, ntituzi kaza kuhashika nka surprise. Ivyo vyose ntavyo turashobora kumenya muri uno mwanya, ariko amakuru amenyeshwa n'uyu mumenyeshamakuru wo mu Rwanda Fata ku Mavuta avuga yuko bibe ntibibe, igiteramo ntigisiba, cyarateguwe, gitegerezwa kuba. Ariko benshi bakaba bariko baribaza yuko kiza gushobora gukoreshwa n'abaririmbyi b'Abarundi bari batowe, ndavuga nka ba Drama-T, ba D1 n'abandi baririmbyi benshi ba hano mu gihugu cy'u Burundi bari batowe kugira bashobore kuza gufasha uyu muririmbyi Bruce Melody muri kino giteramo. Ngo biza kugenda gute? Bruce Melody turamubona cyangwa biza kugenda gute? Wait and see. Kora subscribe utarayikora, hama ibisigaye tubirindire. Ubu ntiwibagire kugura notification kugira ibiza gukurikira turi update, kugira tuze kugerageza kuza turabaha amakuru yose uko biba biza biriko biragenda. Ya Risten presenter kuri micro, on the machine akiwa ni Da Promise cameraman. We love you so much mwe mwese mubandanya kudukurikirana, uko bukeye ko bwije mudutera n'intege.